Nah itu harga yang di postingan itu yang Veloz GR itu ada di angka 148 juta, udah full modifikasi interior semuanya pakai Veloz GR ya. Itu total harganya 148. Tapi kalau budgetnya kurang, kita ada opsi-opsi ini yang kayak gini. Ya kan ini nggak full spek. Nanti kita bisa sesuaikan budgetnya atau kalian upgrade tipe G. Tuh kayak tipe G gitu cuma 12 juta aja paketannya. Ya kan Veloz GR itu 25 juta. Nanti kalau mau ada penambahan bisa 25 juta itu di luar lampu custom ya, pokoknya intinya kayak gitu. Jadi kalian pilih dulu unitnya, standarnya harganya 110 juta, tahunnya 2018. Nanti kalau udah fix baru kita garap, kita bikin upgrade ke Veloz GR atau Veloz facelift atau juga tipe G boleh ya. Langsung aja mau tanya-tanya info lanjut langsung aja japri chat WA yang ada di bio profil.